Rysait tarten miliwnydd. Toes crwst brau. Trosglwyddwch i dyn tarten. Gadewch i oeri am 30 munud. Leiniwch â phapur pobi a llenwch â reis sych neu ffa pobi. Pobwch am 20 munud ar 180 gradd Celsius. Gwaredwch y reis a'r papur. Pobwch am 5 munud. Teinwch garamel ar waelod y darten. Berwch ddŵr. Rhowch bowlen ar ei ben. 100 gram siocled tywyll. 100 gram siocled gwyn. Toddwch y siocled. Ychwanegwch 6 llwy fwrdd o fenyn wedi doddi. Rhowch 2 wy a 3 melynwy mewn powlen. Ychwanegwch 4 llwy fwrdd o siwgr gwyn. Chwisgiwch am 10 munud. Cyfunwch y siocled. Teinwch y gymysgedd ar ben y caramel. Pobwch am 25 munud ar 160 gradd Celsius. Gadewch i oeri. Addurnwch gyda mafon. Hidlwch siwgr eisyn. A gweini.